Outside active, yuh know, man. Watch him now, watch him now. Right, yes, sir, rude boy, right, yes, sir. Early settings, yuh know, pon di badness. Yuh know, it come down already, yuh know. Chef dem deh active live. Yeah, I seh, man, jerk pork over deh so active, man. So watch the thing, yuh know. Yeah, man. So yuh see? Jerk pork, everything deh deh, man, said way, man. And the time early, yuh know, reach nowhere. Yeah, man, every food thing ready, everything ready, everything ready. Fish. Yeah, man. Everything ready, man. Yeah. Soup ready, same speed, my boy. Rice and peas. Early settings. Rice and peas. Man, shining like pot, man. See man, look. Yo. Yeah, man, see man, I show yuh pot dem, man. Look what going on there. Food ready. Peas active. Paper active, yuh know, man. So yuh know seh a bare badness look come on, yuh know. Yeah, man, a food badness, man. Yeah, see that? A food badness wi a talk bout, food badness wi a talk bout. Tell dem, see deh. That is it, the thing dem up already, man. Yeah, man. The esco dem over here, sir. It's a pass. Yeah. See esco over here, sir. Right, it's the same, eh? Yeah, man, everything deh. Nah, man. Yeah, man. Food badness. Big promoter dem over here, so a gwaan easy. There, man. Talk Up, Talk Up TV. Yes, man. So promoter dem do it, yuh know, man. Dem just kick back and easy. Dem man nuh do nothing one time. Big up Flames International, yuh know, 'cause worldwide, yuh know. Big up yuh boss inna UK. Things straight. Yeah, man. Mi tell yuh, man. Link up mi bredrin Tads down yah so and the thugs dem said way. Yeah. Yuh know, a one Pele drive, yuh know. Look what I'm gonna use. I want, you know, water. Yeah, yuh know, badness, yuh know. Badness. You want water, Kyrie? Yeah, Pele drive with them, yuh done know, people. Rum. Rum, yuh know, mi killer. Come on. Yeah, mi dog, man. A one, man. A one, mi dog, man. Yeah, one up, mi dog, man. Believe, man. Yes, man. I said, yeah, Kai. Be a badness. What do you boss? Nice, good, yeah. Drinks in my Yeah, mi killer. Mi a white rum special. No, mi a fever special, mi killer, and a curve in here. Yeah, man, the killer dem deh outside, but second over deh so a gwaan normal, man. Yeah, man, a one dirt, man, that. Yeah, man. The thing a ground, man. I know it go already. Seh wi deh pon the Pele Drive, yuh know, man. Yeah, man. One Talk Up, Talk Up TV, one Suzuki bike. You see? One red square, one Suzuki bike. Bumboclaat. Rum, rum. Alright. Style a wear right now. Mi go chim off the whole. Pretty clothes, mi play the boy, I'm from right now, the head boy, style a wear right now. Tell the girl dem seh yuh deh pon YouTube, yuh know. I even follow you. On YouTube, boy, on YouTube. Yeah, man, show you. Let's sit down. Yo. Give your money. Wanna buy Huggies, Pampers and dem bum. Stand back. Yeah. Yo, go down deh. No go on, mi a go down deh. Where yuh want go down? Side way, mi a go side way. Want to push up. I don't get want go wifey down. Yo. Want to carry the youth come over plantation and a prom and One to you. Every rolly rolly and him bad. Roll up, roll up. One to you. Oh my God, what you say? Now, I know, no fear pickney, man. The girl mi deh, brother, Asia, A team a come from, so the whole world, girl. I must bum, yo, mi have two of dem down a Mount Peller, you can't forward. No, my girl have to come from. Billy, Billy. You say you do favor. Yes, I said forget to Where's the African? African girl. African 80. 80 girl more. Yeah. African. Asian. When I'm ready, if it name. Somebody a drink molasses. Molasses, molasses. Oh, yeah, drink molasses, bourbon, bourbon. What kind of bourbon? So mi like when mi go on now. You know, I know what mi deh drink. I don't know what mi deh drink. 33. A gunman drink mi a drink. A molasses that they a drink. You don't know what mi a drink. For nerves. No bad. Yes, the people some can't go buy. No, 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 what mi a drink. Swiss. No, don't change the topic. Water. Any man fi breed, you man. Swiss water, pram. Bare Pampers, Huggies, nothing stop you. So what you deh do? Nah, Godfather, man, tell us him want be. So what you deh do? If you not take breast, mi buy feed dem. 3 for 1, 4, 5 for 1. So what you deh do? You know, buy a mega man. So if it's so cheap, so what you deh do? I said it's so cheap. What you deh do? Ah, 6 for 1. Money spam. Fear. What, son can't touch you. Get up and push and see him front. Madness, bro, man. No, you don't get no yet. Who don't get no youth? Show me youth and see, man. Show me youth and see, man. Remember say, no, remember say, mi can't get no youth and show you a youth and one phone and say, man. Rum, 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 rum. Rum, rum. Batty boy. Yeah. Yo, because sure my youth from before dat seh a my youth, and a my youth. Let me see. Yo, have to roll, roll, roll. If yuh head nuh roll, roll like a fear, nuh fear. Yo, yuh can't. No, have to bad. Man, dat gets up in mi boy. Oh, my one up bad. Yuh see a man dat get look like a Yes. So yuh youth dem come on. All a fi yuh youth dem, if dem come, yuh haffi know dem, 'cause fi yuh hair pretty and yuh hair long. Yeah. So mi youth look, bro. Yeah, yuh nuh look so. Let mi show yuh. Yuh a go do di hair deh. So di hair yuh do di hair deh, man. Funny youth. Sure, bro. Gyal can check mi, man. Dem nuh get no youth. Bad man, daddy available youth. Yo, God, foreign alone wi do DNA, man. Mi nuh waan see dat. Him nuh favor yuh grabber, dawg. Squad, dis a youth and a favor. No, sir. Yuh see a real 641 dat yuh. Alright, who dat, who dem? Yuh nuh get no youth. One bully chap dis a mi friend. Yuh nuh get no. Yuh hear man name? One bully chap man name inside. One name di Why yuh deh? One bully chap. All a unu tell mi seh unu get youth and mi nuh see none out a it. One bully chap, mi friend. Over, over. Yuh better get all in. Some nuh see. Yuh never see this. Huggies, mi buy dat. A niece or nephew? Our niece. Niece, yuh nuh hear mi a tell yuh, man. Batty boy, no gyal can cheat. Yo, no gyal can cheat. Watch it. Yo, no gyal can cheat. Nobody nuh talk about no, no gyal can cheat, no man. Cheap bumboclaat gyal. I a trick mi breed a gyal. I'm a breed a gyal. So where yuh deh? Mi go buy yuh Huggies, Pampers if yuh breed gyal. I'ma show yuh, man. Ram. Remember mi? Yo, yuh nuh get no youth. Piggy get a youth and him gone to school. Who yuh Piggy? PK, Senior, San get pickney and him gone to school. Who yuh Piggy? Yeah, mi never see one a yuh pickney yet. Batty boy, let mi show yuh mi youth inna uniform. Mi nuh waan see dat, man. Here him come. Yuh see it? Yeah, Mad Dog nuh bother wid di picture thing. Alright. Di picture thing nah work right now. Why yuh nuh get none? 'Cause mi can show any man and seh, yo, yuh nuh get none. What about the phone and take up our baby and watch it? Yuh nuh get none. I feel mi youth, every man go seh, yeah, man. And a boy youth. Yeah, man, I know yuh youth fi true. See one a di next man dem wi have picture of yuh. You, you. All di time yuh get mi youth. But mi nuh see him yet. Kenyan daughter, no, Kenyan daughter look like Kenyan. Yo. A nice little boy. Batty boy nuh waan buy no juice. Mi nah buy no juice. BK. That little pickney look like. Mi woulda kick. Mi nuh waan see dat. Yo, yo, yuh nuh know when yuh a go dead and yuh a try to breed. Memba seh, yuh know. Eh? Yuh see one who dem talk bout nuh get youth. Memba seh mi deh pon bus, mi breed gyal a cat and nuh one youth, yuh know. Yeah. Eh? When? When yuh seh gyal man jacket? Six one. When yuh breed gyal a cat? Dawg. Six one. Alright. When yuh breed gyal a cat? When yuh breed gyal a cat? When yuh breed gyal a cat? Yo, yuh see six step daughter. When yuh see di cat a do pa, a mi breed him. When him inna Cambridge school. Boy, watch out. Watch out. Watch out. Batty boy, yuh have style. Mi nah walk inna di yard. So weh yuh a try fi tell mi seh a mi own it? Yeah, deh. So weh yuh a try fi tell mi? A mi own it. So wi deal wid it. Just gi a man dat up a cat and. Hey, no, man, no, no, yes, when mi deh pon bus, mi have nuff money dem time deh. Yeah. Mi hustle. Ooh. Wi nah talk bout it. Fucking I boss up, man. Yeah, seh, yo, God, go get two Magnum and me. Can't do that. Yo. Look pon this, this stuff here. Which boy up a cat a do pa? None a dem driver, see man out there, you. Mi have a driver smoke and mi have a driver alone. Mad Dog, see man youth. Yo, I know what you mean. Mad Dog, any boy that Mad Dog nuh like see youth pon picture. Mi nuh waan see dat. Look pon mi. And true, mi nuh like see youth pon picture. Mad Dog, mi can show yuh youth pon picture too, yuh know. Watch out. Yuh see how dem fear, yeah, man. Yo, listen to me. He know, mi tell him seh mi help him buy him Pampers. Mi nuh waan hear dat. Wipes. Yeah. Ram. Sir. Full a suit pon Shein or Amazon. Listen to me. Yo, check how much. Send mama a market. Yo. Check. Kuskari. Yeah, yeah, man, just look pon. Show dem pickney. Kupali, Kuskari. So one quick answer, see, to Johnny Mad Dog deh. To Mad Dog deh. Yo, look at school over today a Friday, a school over. Look how far foot in they come. Alright, that's why they come turn up beside the store all in the evening. Pussy weh fi deh. Yeah, see mi have to be on phone deh. Nuh come show mi no youth dem way deh, man. On phone, man. Yuh can't cheat mi. I think boy, anytime I breed a cousin, yuh have to lock off. Dat more yuh don't know weh deh talk. I know weh deh talk. Yeah, man, weh yuh know? Mi nah know. Dat mi a tell yuh. Which one a man cousin yuh have? Yo, mi nuh have none. Mi nuh get none. Mi nuh get no youth. Dog, yuh really alone in the running. A bug inna mi seat, Mad Dog. Mi nuh get none. Memba seh mi nuh busy dem, so anything dem want, dem can do. I know. No, man, a stick mi. Remember seh out a three bredda dem get you out a di deal. No come tell mi seh yuh get no pickney. Yuh nuh got no youth, 'cause mi get mi youth batty boy. Mi coulda help yuh buy Huggies. Yo, remember mi nuh get no youth. Remember mi nuh get no youth. A three bredda out a lot get youth. Yuh nuh waste yuh time. Yuh nuh go dead, yuh nuh get no youth. Alright. Yuh know so much man come pan and a nuh get no look at Moses and Job. Yeah. Yo, come, yo, come, boy. Yo, keep up it. We not done no more conversation. And mi and yuh deh suffer. Dem get youth. Yeah. And di man got money. So yuh go, yuh know mi alone. Come tell mi nothing bout no youth. 'Cause yuh nuh come buy mi youth nothing and tell mi youth boy. Yeah. Weh yuh seh, mi dawg? Yuh know why I tell yuh, when I drink yuh rum and boom, yuh woman call about yuh one Pampers. And mi a buy. I last two bills, I have to take go buy two Pampers. Boxes, and everything. Instead of buy a weed and a craving. Mi soon go down deh so go look, but mi done work today a Friday. Mi see drink and tomorrow Saturday night, dead yard. Yeah, nothing to worry about. I mean, I don't You know, nice cook and share out some food with somebody else. But dawg, nothing to worry about. Rah, rah, rah. Mek more, mek piece of money. Website. Why when yuh young, if yuh so hot, no, yuh nuh worry about mi dawg. A website. Website seh get youth all a cat off road weh to buy. Man walk in here and look how well one youth. It's a mad dog week over there. I no can come give brother. Hey, brother, well one youth. Can youth dem come with We a go a Chatta next week. I put 50 grand in. No, man. Can't tell mi seh fi get no money. Get the bike. And when mi talk about money, yuh deh send come over mi and deh tell mi seh fi send 2 grand come give yuh. 2 grand. Who deh tell mi send 2 grand? 50 gunshot yuh want give yuh. 2 grand come. No, mi alone here. No, no. Yeah, I know. Yo, and mi a deal with the website. Can't say mi a send the money come down. No, man, come take your box of Pampers, wipes. Same like how every man struggles and mind fi dem youth, and some more struggles and mind fi dem. You can't struggle. You can't mind my youth, and mi kill up. You can't feed him a No, man, you can't mind. I make you all struggle and mind a youth. Yeah. Yeah. And your brother dem deh fi help. Some mama struggles and mind. Your in-law deh fi help. Fi buy Huggies, Pampers, have a sheet. No, boy. No, well, want one youth. And thing a feed. My dog, you're a real father. In-law deh fi help him and in the back out. No, boy. What I want. Yo, mi nah boy. Brother full of money. Brother put in the That shoe store. Yeah, bare shoes. That's your brother shoe store. A scammer, you need to bring that girl pussy. Quiet, talk to you. What you boy? I was saying on it. Mi glad fi talk to you, man. You don't take nothing fi buy one. Your brother work at shoe store, you a scammer, you know, bring a girl. Eh, boy, you see. Mi understand, man. That one, no man mind you. I say, what you do? Well, him a do. And you out a mi yard, you out a mi yard, you know, with mi fat niece inna bed. So what you dey do? Well, I say, you bring a niece. No, I say, you bring a niece. Charge him, don't. Boy, I live with your fat niece and not put. No, man, remember some No, man. Boy, hopeless. No, man, every man come out. Like he wicked. Like he wicked. Batty boy now, hey, man. Don't cheat, man. The bad dog, see, the boy, the boy wicked. See, man. Hey, bro, no, I don't want $50 grab on them. Get a youth, like he wicked. For me already. Pussy away. That get a youth, I say, one dog, him a go. Rainbow. Batty boy, you get a youth, you know. Give me a special. I nah breed your niece. Stop yourself, Batty boy. I nah breed your niece. Yeah. But the boy, Johnny, mi tell yuh seh a mi, dem go help yuh, like. Mi nuh want yuh help. Yo, Johnny, man, yuh fuck, but Johnny seh, yo, yeah, Batty boy. That step up, sir. Yo, Dave Brown. 250 back, two bag weed. Two, what I say? Two gram, two bag of weed. Oh, special. Oh, you know, bring this. Website, no, boy. Well, the day website, 3164, yeah. When you get a youth, yeah, dog. Remember when you get a youth, yeah, dog. Get the youth, man. That's why I tell you, that's why. Alright, look for me. Mi nah worry about no youth. What make you have to run the youth? Anytime the badness start, and unu can't hold mi, unu have none pickney fi kill. So make you want breed your niece. So go to them thing. So you can't, no boy upon this earth. To mi, and mi soul mi side with the devil before you hear mi a tell you that. You hear? Don't fuck up. Mi kill you no pussy and tell you seh, who you go go for, mi daughter or mi son? Batty boy nah nothing fi kill and mi haffi come kill mi and murder you. Yeah, yeah, yeah. Okay. Who you go kill? You know, nobody fi kill. You want every mother. Mother. Why you want kill mi? You must say nah, no, that youth. So you say when the badness start, nobody being killed. Your brother have shoe store. Dem man a bad man. In-law a scammer. You need fi get a youth. Madam. With a girl. Madam. So you a scammer. Food and this, I tell you seh your brother a shoe store. Mi don't want no food. Shoe store man go and mi a scammer, and mi a in-law. Pussy. Breed a gyal batty boy. Breed a gyal. Scammer boy, no. Oi. Huggies, Pampers and lace. 10 bucks off Amazon. That fire this car and nothing. Oh, yeah, tell me weh yuh want. Bring mi this, then I buy dem game. Calm down, my friend. Mi deh go buy. All weh yuh promise mi, yuh fi buy mi this. Mi deh go buy. Watch out, listen. Yeah, nah, bring mi this. Yuh know what mi a go do fi yuh? Worthless man. Send a next man go bring. Yuh know what mi a go do fi yuh? Weh yuh seh, go send a man go tek some money. Send a man go scoop some money and keep it. Man, yeah, man, a bun yuh. Man, a man, a want tell di in-law, yuh know. Man, a bun yuh. Man, dog, a idiot. Him cyaan talk to mi. Yuh nuh get no use. Bunny man, a bunny. Seh, mad dog, yuh nuh come. And yuh nuh greeny greeny like a mad dog. Yeah. Cyaan talk. That's true. Mad dog, yuh know, happy dog. Yes, sir, grandma. Ghetto youth. Yuh nuh hear dat? Any bomb fling, pussy. But yuh see mi dog? Yeah. If a gyal a fi Asian dog, any bomb fling, yuh know? Yeah. Yeah. No, no, what mek yuh seh yuh nah go a Qatar? No, man, alone and gwaan. 'Cause when yuh see dem, dem do kill batty man a Qatar. Yeah, right, yuh know. Be molasses man drink from the channel. And now. Yuh ever see a be molasses? Mi deh go carry one squash and play somewhere and mek gyal sound on a channel. Sweet man. Yeah, when mi move a foot go kick up. Oh, no, seh yuh a boy, yeah. Mad dog music. Yeah, yeah. I buy yuh one drink. Yeah, one black black out a shop deh. Mad dog, talk to di people, yuh know. Talk to di people. Yuh know, mi talk to dem pon di live. Dem don't know mi things still. Talk to dem, Johnny. Why about di bad, yuh know? Mad dog, don't fuck up, yuh know. Yeah, live work fi dem. Don't worry about. Yuh nuh come out already? Yuh nuh post di show already, Nick? Yeah, man, mad dog deh pon YouTube live, man. Susie a sell yam. Yeah, soft food mi deal wid, yuh know. Crush Irish and pumpkin. Buckler. And anyway, yuh nuh get episode deh. Greeny, greeny. I call eggshell inna pot. Tek off di kerchief and see. And I fear him. Tek off di kerchief and see. Tek off di kerchief and see. Dem youth dem have a carve out. Yeah, yeah, mi a tell yuh. Carve out. What? Tek off di kerchief and see, mad dog. Don't worry about that. I don't mind. Remember seh mi people a Asian, yuh know, so I don't know if mi can buy style, so. Yo. Remember seh mi a Asian. Yo, yo, fuck up! So, mi come here. 100 man a kill and DP video, the pussy, ah. I'll search for dem here. Look pon dem, don't put dem pon dem. Di Asian spirit deh pon mi, a whole heap mi kill here. Even Uncle Sam never look at mi. Even Uncle Sam, man, a one Asian deal wid him, man, a mi man. Catch up on it, one mad dog. Yeah. That a code. 100 double. Where? Where pants? Yuh scamming money mek dem head. Or fi yuh phone mek. Weh mi pants have on already? Where? Man, a million dem pants yah mek. Why? Watch it, man. And that's the only way you chose. Yo, look pon dis yah pants yah. Him mek money can buy 40 million dollar pants dat, nigga. $1 million pants. Yo, mad dog, no boy can buy dat pants. Million. Million. Be a soft food and everything. Rub out in the pot. When mi a walk, one man tell mi seh, when yuh see mi like this, a woman pants. Look pon it. So a woman pants. So a woman pants. And gyal pants. Nothing wrong. Look pon the back. So what you? Nothing wrong with the woman pants. So look pon the back pocket. Check your back pocket now. Oh, woman pants. Check your back pocket, dem all dem fine. So mi nuh see scammer deh wid yuh lilia pocket and all. No. No. A di front pan dem teeth. Boy, man, talk about the teeth, you know. Look at that boy. Look at that boy. Yeah. Boy, a watch bad man pants. No, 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 no. Go, catch a man cut the foot, you. Yo, I tell you, pussy clat. Ho, ho. Bad dog, yo, foot too wicked, yo. Yo, that's, I will cut it. Yo, he can't have a cut a pants, eh, one. Our machete use cut, yeah. Our machete use cut, man, eh? No, you don't say machete. Yeah, I'm not machete, I use cut to me, too, yo. Bad dog. You know, fuck. Nah, fear my dog. Don't have some kind of liquor, so we have to cut off. That's it, now, yeah. You can't live a bush now. Bad man, I want this full black, me ever see somebody in there. Yo, you can't live a bush. Yuh see, man, yuh want fi too, man. Yo, my dog is. Yuh wanna come buy mi a black black baby, bro? Yeah, black black. Listen to me, but mi nah talk. Hear mi a seh that. Yeah, I feel see. Hear mi a seh that. After two, mi hear Mad Dog too. Problem over yard. When night. Last time, 3 weeks ago, I go. Oh! Oh! Yeah, yeah, wicked. Oh! Oh, mi jump up here. Oh! Wait, mi put on up. Where yuh see mi? Yuh don't see mi, mi rifle with the scope on it. Charge, listen to mi. Mi lick yuh from there. But sometimes it's a man and walk and dem chop up. And dem get mad fi di woman over there. Yuh hear mi a seh that? Yeah. Bad man, mi seh, yo, that yuh don't even know that. This after. Him. Stop. That is like man, but that thing. Yuh see if yuh don't get a youth today, green, green, is a put. I watch it, I watch it. That we a use marker. Stop watch mi. I watch it, I watch it. That we a use marker. That we a use marker. Watch it, man. Stop watch it more. Yuh can't run from mi. That we a use marker. Hey, website, where man a seh website? Yo, yuh see if yuh don't get a youth and di head nuh green, green. Where yuh a go? Oh, answer yuh call, mi dawg. Bad gyal a call him. Yeah. So for yuh have to go answer yuh phone. Man, a one man a call yuh, yuh know, you. Yeah. I see a gyal. When yuh answer, put it back, yuh seh, "Yo, Mad Dog!" Hear it? Go that bend up, go that bend up and let's smile. Nah, di gyal, watch it. Website! Okay, gyal, that a cat, I see it, a one man a call yuh. Ready fi go out. What three cheese is? One cream. Soda. Who afraid about same girl yuh a talk about? Yuh see yuh fear yuh pants. Website, where yuh a go? Girl, where yuh a go, man? Fear yuh pants yuh have.